Pasian min phat masa ing. Tua khit ciangin ah, hih bangin ah, note mai-ah hun ka zat theih nadingin ah hun hong pia, hun hong awn siapa ahi zongin, pawlpi makai, mimal khat ciat ahi zongin, tuni hong kikhawm khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam mahmah ing. Denin ah siapa in kei thu tawm khat hong gen in mate, kei pen Pasian na ka sep zawh kum 14 pha ta maw, 2005 kum pan hi in ah. Pasian hehpihna tawh Philippines ah Lai Siangtho sang kah in ah, BTh ka man ciangin ah tua kipan Pasian na sem. Tua khit tak ciangin ah 2009 panin ah 12 kikal Singapore ah M.Div sin to leuleu in ah, tua khit tak ciangin ah 14 panin ah 17 kikal Korea ah maw, Yonsei University tua Sia Go Van kahna maw, tua tak a va kah in ah Pasian i hong ompihna tawh 17 kum voih lai in ah Zangkong ah Friends EBC pawlpi ah Assistant Pastor sep kawm le naupang kem in ah 17 te i pa hi ing. A nu ding bel om nai kei in ah maw, ka paipaina hong kidong in ah. Khatvei ka siate khat in ah a cian hong pia hi ve. Sia na sep tak ciangin ah, pastor na sep ciangin ah, zawl len ding khong zong nuam lo ding ahih ciangin ah, na zi zon dan ding hilh ning ci hi ve. Thu na gen tak ciangin ah, na thugen a man ciangin ah, altar call sam inla, ki-apna sam inla ci. Tuni in ah siapa zi ding a ut kua teng na om hiam ci-in ah khut lamsak in ci. Tua panin ah en giaugiau inla, na deih dan a bat phat nai kei leh, sanggam aw lungdam hi, na khut na khia kik in, a dang om lai diam ci-in ah. Tua hi in ah den ciang hun man ciangin ah khut kong lapsak leh a lam ding na kiging un. Tutung kong khualzinna pen, den a siapa gensa mah bangin ah, ordination vai mate, ZBC a khawmpi Dallas a, a sim a hong pai hi in ah, a khawmpi a man nai lo hi ve kei a maw. In ah kha 5 sung tawntung khual hong zin kawikawi in ah, gospel pai kawikawi in ah, state 16 val bang maw. Hi in ah khua 22 bang. Tua sungah sermon pen 40 vei bang a zang ta. Tua 41na hi in ah, ka paipaina a tamzaw pen ZBCA pawlpite hi in ah, ZBCA lak a bel no a dai pawl hi uh ci. Na lawmte tuan ziahziah hi. EBC a kikhawm kha kei a, a ci hi kei. Hi in ah, nuam mahmah mate, nuam zong sa hi ding kei a mate, ka pumpi zong hong khang, a phei lam maw, a tung lam bel khang nawn kei in. Hih cia hong pha thei hi ing, kha 5 sung tawntung Pasian in hong kithuahpih in ah, tu in ah note tawh zong Pasian thu kikum khawm thei ding in ah Pasian hun pha hong pia in ah lungdam ing. Tuni in ah, lungdam bawl kha ahih mah bangin ah, Lai Siangtho Mate lian 1 a neu 23na hong sim ning. Mate lian 1 a neu 23na. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel khiatna in eite tawh Pasian om khawm hi a cihna ahi hi. Lai Siangtho lui khat hong sim lai ning. Paikhiatna lian 33. Paikhiatna lian 33 a neu 15 panin ah 16. Paikhiatna 33, a neu 15 panin ah 16. Moses in ama kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in, bang hang hiam cih leh keimah le nangma mite in nangma muhna ah maipha ka ngahna uh bangci-in kithei ding ahi hiam? Leitunga om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungnunna uh pen kote tawh nang nong paikhopna hi, hi lo ahi hiam, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin i tan ciat adingin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tuni in ah i thulu dingin ah Pasian ompihna zong ni cih tawh kisai thulu tawh kikum khawm leng ci ing. Pasian ompihna i cih pen kimansuah thei lua hi maw? Pasian ompihna pen kimansuah thei lua hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen mun khempeuh ah om napi in ah Pasian ompihna kimansuah thei ci mawk, a bang ci mawk a mate, tua gel a kitukalh hi lo maw na cih khak vua leh. Pasian ompihna pen, Pasian pen lei mun khempeuh ah om hi mah ta se leh, amah tawh i sesai i a pi le loh cianga maw, i gei-ah om lo mawk a ve, Pasian pen kigamla hi. Bang tawh kibang hiam cih leh innkuan sung khawng, unau sung khawng, kilem pha lo, Ahih kei leh lawmta sung khawng kilem pha lo a i om ciang kinai mahmah tu taleng i lungsim pen kigamla pek mai ve maw. Pi khat zong kihal lo. Tua a gen ahi ve. I gei-ah Pasian hong nai nuam mahmah, Pasian in ah a kipatcil hong piancil pek a kipan mihingte tawh kinai nuam a, ama om nading mun bawl a leitungah hong omsuk. Himah ta se leh mihingte in na kideih mel lo, na ngai mel lo mawk ahi ve. Tua hi-in ah tua den a i simna Paikhiatna lian 33na sung bangah pen bang kimu hiam cih leh, Mosi le Israel mite Egypt pana hong paikhia uh. Aina, lamkalah Pasian in thupha pia, Pasian in hotkhiatna mu ziahziah, Pasian i vangliatna mu uh himah ta se leh amau mawhna na bawl, a lungtangte uh na khauhsak, Pasian tawh omkhawm nuam mel lo in ah hong om toto hi. Tua bek tham lo in ah, Mosi in ah Sinai mual tungah thukham suang a va lak laitakin ah ni 40 sung vilvel amau tawh omkhawm nawn lo ahih manin ah Israel mite in ah milim na bawl in ah milim na bia kha uh hi. A milim biakna tungtawnin ah Pasian heh lua mahmah ahih manin ah a minam bupin na thah sawm hi. Na suksiat sawm in ah Mosi tungtawn panin ah minam thak khat pan ding a cih hangin ah Mosi in thumsak in ah a thumna tungtawnin ah a thumna mangin ah Pasian in ah, note tawh kong ton tawh kong om nawn kei ding hi, ka vantungmi bek pai ding hi ci hi ve. A masa maw, vantungmi, Pasian tawh, Pasian pen Israel mite tawh paikhawm leh hehsaksak leh vatmai kha ning in, ka vantungmi paisak ning ci. Tua khit tak ciang Mosi in hi thei peuhmah lo ding hi ci, ka tang thum leuleu. Thum tak ciang ah nang tawh kong omkhawm ding hi ci-in ah na gen hi. Nang tawh kong omkhawm ding hi a cih pen Mosi lungkim nai lo. Amah bek tawh omkhawm ding hi, Israel mite tawh omkhawm ding hi nai lo ahih ciangin ah na thum lai-in ah hi takah a thum veina a na thumna khit tak ciang ah nong nget mah bangin ah neu 17na maw, hong paito khawm ding hing a cihna hi. I nuntakna ah guai, Pasian ompihna i lunggulh taktak nai hiam tuni-in ah kidong pha nuam hang. Pasian lunggulh, Pasian lunggulh ngeungau in ah mate tui duh dangtak bangin, an gilkial takcin an duh bangin i duh ngeungau nai hiam? I duh ngeungau nai kei leh pen a kisam mahmah khat om hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu tawh kimuk khin a, Jesu tawh Pasian hoihna ciam khin in ah amah duh thei nai lo cih bang om thei lo hi ve. A ciam khinte in ah duh den tawntung, duh zel, a mansuah phial uh hangin ah duh kik in ah Pasian zuan nuam uh hi. Tua pen i nuntakna khatvei beek Topa lunggulh taktak hi ngei i cih ngeungau nai kei leh amah tawh kimuk kha nai lo, amah ciam kha nai lo hi kha ding i hih manin ah tuni-in ah a masa penpen in ah tua a ciam kha nai lote in i ciapkhak ding, amah tawh kimuh sawm ding, kitheih sawm ding thupi hi. Tu laitakin ah America-te tamada kua hiam ci leng in ah a thei lo om lo ding na hi ve maw, President Trump. A thei vive ve. A hiang Trump in hong theina, hong thei peuhmah lo ding maw, khat beek hong thei lo ding ve ei teng. Tua hi-in ah Pasian, ei teng in ah Pasian thei hang kici ci. Ahi na, nipi sim a Pasian thu kigen, Lai Siangtho zong sim, Pasian thu zong zaza, ei zong kikhawmkhawm, zong thu ngenngen, ahi hangin ah a Pasian taktak tawh maitang kimu in i kithei nai hiam? I kitheih nai kei leh pen lunggulh ngeungau cihte om thei nai lo mawk ding hi guai. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungdam bawlkha sungah, mate, hih lungdam bawlkha sungah a tua hong pai Jesu tawh i kimuh sawm masak photphot ding tua a masa penin gen nuam hang. Khatvei lai-in ah Sodom lasiam minthang khat om ahi ve. Amah pen la zong siam mahmah. Ahi hangin ah leitung bup ah a minthang mahmah Sodom khat pen aman deih ahi ve. Amah i fan hi-in ah, amah pen tua nu i album khempeuh lei, tua nu tangthu khempeuh sim, ama concert bawlna peuhpeuh zui in ah a lasak va ngai ngiat. Ahi hangin amah va pai dingin ah tua lasiamnu kiangah, kei zong a sudaw khat mah hing, kei pen nang i fan hing, ci-a amah le amah kimeihset ding pen lau hi ve. Lau ahih manin ah amah thu, ama thu deih takin simin telin, a late zong a vek khempeuh in thei gai hi mah ta se leh amah kimuhpih ngam vet lo, a maitang, ama omna sungah khan khat sungah zong omkhawm, concert bawlna khan sungah omkhawm uh. Hi mah ta se leh amah tawh kithei kha lo, ama lam bekin thei kha. A sudaw minthang nun amah thei kha lo. Tua mah bangin i nuntakna ah en Pasian thu bang thei kei, tel kei. Mate, Lai Siangtho sang bang kah mai, aina PhD bang ngah mai ci ni. Himah ta se leh a Pasian tawh i kitheih khak kei le pen i nuntakna a lauhuai mahmah thu ahih maninah tuninah tua a thei nai lote in a masa peninah tua Jesu tawh kimuh ding i sawm masak ding kihanthawn nuam masa hi hang. Tuinah i genna taktak ding a pai ding hita hanga, Pasian ompihna zong ding i cih tak cianah i nuntakna Pasian ompihna kimansuah thei hi. I mansuah theihna thu tampite lakah a masa pen panin bang hiam cileh thu masa penah ama ompihna pen hong ompih, bangci dinga hong ompih den tawntung sakha mawk thei hi hang. I nuntakna i vai senpi, i sipuai senpi, i sangkahnate senpi, tua khit tak cianah innte, lote, mawtawte nei, bank account-te hoih, vacation-te nuamtaka zang thei, Starbucks-te limtaka dawn thei aina, social media tuamtuam i lawmte tawh kizopnate senpi. Tua banginah ci le sa lam, neih le lam lamah i senpi tak cianginah Pasian hong ompihna lim hi cinah tua khat veivei tak cianah ama it bangci deh hong ompihna tetti a thauhtha a proof daninah kizang, kingaihsun kha thei inah Pasian ompihna hanga kei thupha ngah hing aina. Hiteng thupha ngah ka hinah Pasian hong ompih hi cih lamsanginah bangci dia kila thei kha hi. Khat veivei cianginah i sesaite ahi zongin, i cemai ahi zongin mate a hoih tak cianah Pasian in hong ompih ahih mana hi ciang hi ei. Mate Pasian kei tawh kinai hi ei cinah ngaihsun kha thei hi hang. Ahi ding tawh kibang napi inah khat veivei tak cianah hi lo thei kha hi. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah Mate lian 5 neu 45-na Pharisee-te zong na khempeuh a senpi tak ciang Pasian amau tawh kinai sakha mawk uh hi ve. Mittawpa, Topa Jesu tawh hong kimuh tak cianah hih pa a nu mawhna hiam, a pa mawhna hiam, ama mawhna hiam na ci uh hi ve maw? Topa Jesu inah Pasian minthanna kilat nang hi ci. Mate lian 5 neu 45-na Jesu inah bang na ci hiam cihleh Pasian inah mihoihte tung le misiate tungah a ni tangsak den tawntung hi. Tua ahih maninah i sipuai senpina, i cemai i hoihnate pen Pasian ei tawh a kinaina tetti a thauhtha hi pah khol lo thei hi cih tua a gen nuam hi hang. Tua ahih maninah misiate zong a senpi thei lo mahmah lel. Pasian tawh kigamlate zong a senpi thei lo zel. Ahih maninah i sipuai senpi hang, i cemai i hoih hang, mate i ma a van hang Pasian tawh a kigamlapi zong kihi thei hi. Nihna ah Pasian ompihna pen awlmawh kha lo thei. Bangci dia, Mangten take for granted cinah ahi ding mah dana kituat kha thei thu nihna pen. Tua pen Israel mite nuntakna bangah kimut mahmah hi maw? Egypt gam pana haksapi taka Pasian inah amaute vanglianna khut tawh honkhia hi mah ta se leh ahi ding mah sa den kei uh. Pasian inah a kisap ciangin ah tui pia, suang panin phulsak, an nek ding uh mana mohkhawm pia, vantung panin ah vamimsa pia. Amau i sep om peuhmah lo a piak liuleu ahi maw? Tua pen amau ahi ding mah dana tuat den kei uh inah phunphun ciakciak. I nuntakna Pasian hong piak thuphate dana i gen banah maw, Pasian thupha hong piakte ahi ding mah danin tuatin mate, ei i thalawh tawm, ei i hoihna ha i ngah bang kek banginah i om tak cianah Pasian ompihna tawh kigamla thei hi hang. A thumna ah Pasian ompihna tawh kigamlatna. Pasian ompihna pen a sa thu thei kha mawk i va hi nuntakna ei le ei inah Pasian tawh kigamla napi hanginah i kinai theih nang, ahih kei leh ama ompihna tangin a dang khat a sa thu bang danin kisa thu thei hiam cih leh makai lian, makai thupite kizang thei hi. Korintu pawlpite banginah tua Pasian sanginah amau a makaipite uh thupi na sa inah pawlkhatte in ken Paul nung ka zui hi, ken Apollos nung ka zui hi, kei Peter nung zui hing cinah a makaite uh tungah na kinga lua kha uh hi. Israelte nuntakna i et tak ciangin kha lamah a pukdet keina uh maw, a pukdet keina uh a hangpi khat i et tak cianah bang hiam cih leh amau a makaite tungah na kinga lua uh. A makaite tungah na kinga lua inah Pasian amau kudai a muh sawm lo. Pasian pen Sinai mual tungah hong tuahsuk in ah, Israel mite in lau cipi a lau in ah, ko tawh hong kimusak nawn kei in, ko tangin nang va paito in ci mawk ahi ve, Mosi kiangah. A tua ahi ve, i tang dinga i makaite khat tawh kimuh ding deih. Hih takah siate in ah amau Pasian tawh a kizopna thu, a thu hong gen lel henla, en a thu za ziau leng lungkim mai. Ei kudai in tua Pasian ompihna mu nuam lo, Pasian tawh kudai kucia mate, ei kudai a va kimuh ding sawm lo i hih manin ah kha lamah kipuk kha thei zel hi. Israel mite nuntakna siampi om ei, kamsang om. Pasian tawh kimuh nop uh cianga amau tanga siampite kimusak. Pasian in an thu a gen ding tak cia kamsangte tung pana gen. A kikalah palai om den kei. Palai om den kei ahih manin ah tua palai kiciante om nawn kei in ah si khin le uh amau kha lamah puk hi den kei. Tua mah bangin ah tuni mahmah in zong ei zong palai peuh zongzong lai mawk. En Pasian ei kudai a tua mual tungah va kah sawm nawn lo. Ei kudai Pasian zon sawm lo. Siate i hong gen tawh lungkim. Laibu i sim peuh tawh lungkim. YouTube a sermon i ngaih peuh tawh lungkim. Topa nang hong lunggulh ing ci-a en zon sawm lo. Tua ahih manin ah tua makai khat peuh, sia khat peuh i nung i zuihzuih tak ciangin ah ei upmawh zahin a na picin loh tak ciangin ah kipuk lawh thei zaw hi. Tua ahih manin ah tuni in ah makai picingte, makai thupite, makai liante tungah kinga lo a, Pasian mahmah ei kudai in i muh sawm ding, Pasian omna mahmah eite in i zon sawm ding tuni in ah kigen nuam hi hang. A lina ah Pasian ompihna pen ei thu a bawltawm sawm. A tang ding khat peuh i zon a, a senpi loh tak ciangah i palai ding, dena i gen palai maw. Neu lai khawng in ah, gentehna khat hong gen leng, nungak tangvalte, tangval khat in ah nungak khat bang ngai la gen ngam lo, hopih ngam lo. A kikalah palai khat zang, a lawmte khat gensak, ahi na. A lawmte gel kimumuai cia, a lawmte gel kingai hiau. Tua tawh kibang ahi ve guai palai zat pen. In i siate tungah i kingakngak leh, i siate pen Pasian tawh na kingai nai ding uh in ah, amau na kingai dingin, ei le Pasian cikmah hun ah kingai ngei lo ding. Tua pen a lauhuai mahmah hi. Tua pen a senpi loh tak ciang mite in ah Pasian ompihna pen bawltawm sawm. Tua pen bang tungtawn in ah kibawl hiam cih leh, mihingte pen Pasian a bia nuamte, a bia bangci dia worshippers, biakpiakna a pia nuam mi dinga Pasian in i DNA sungah hong koih, i lungtang sungah Pasian a zong nuam dinga hong koih khin ahih manin ah, Pasian ompihna om loh tak cianga en bangci hiam cih leh na khat tungah kinga kha. Vante tung, sumte tung, zate tungah kinga in ah tuate pen Pasian dinga koih kha hi hang. Nung in ah home cell sungah nakpi takin ah gen khin hi hang mate, i milimte, i cih, i phone-te, i innte, i lote, i pension-te a kipan tuate khempeuh pen Pasian ompihna tang dingin ah Pasian in i bawltawm pasian dangte hong suak hi. John Calvin in ah mihingte lungsim pen milim kithohna setyongpi hi ci-in ah na gen hi. I lungsim ah Pasian lunggulh tek hi napi hang, a man Pasian taktak kizong lo in ah, lungkimna hong pia pak khat peuh mate, ei lungsim tawh kituak pak khat peuh pen en Pasian dingin ah kikoih kha pahpah hi. Pasian hong piak thuphate, dena i gensate mate, tuate pen i theih loh kalin eite adingin ah, milimte Pasian ompihna tangin a sa thu in kikoih kha hi. Khatvei lai-in, thugentehna khat hong gen leng in ah, tua mawtaw minthang mahmah a hoihte, gentehna in Lamborghini bang ken deih mahmah ding. In ah sum thalawh ngekngek dingin ka khantawn, ka thalawh khempeuh khol, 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 khol dingin ah, a tawpna tak cianga lei zo ding ci ni. Va pai dingin ah, a showroom ah va pai dingin va lei ding. A sum teng pia. Ka piak khit tak ciang amau bang ci hiam cih leh, tua mawtaw Lamborghini tawh hong paikhawm letsong pawlkhat om ahi ve. T-shirt tawh, lukhum aidawk tawh, keychain tawh hong pia dingin ah, tua pen ken a tua a mawtaw deih lua kisa a kum 10 tampi tak ka thalawhsa pen Tuate sangin ah tua a letsong hong piakte thupi sa zaw mawk kha leng mihai mahmah hi ding ka hi ve maw. A tua letsongte deihna in tua Lamborghini a va lei hi leng mihai penpa hong kici ding hi. Tua mah bangin ah i nuntakna ah tua nate, Pasian thuphate i deih manin ah a Pasian taktak sangin tuate i thupi sak zawk ciang a haivai mahmah i nuntakna ahih lam tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua a thuphate zong masa zaw lo in ah tua a Pasian hong piapa zong masa leng, hong piapa it masa photphot leng tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. I lungsimte kisit pha ni. A thuphate i deih manin ah Pasian a zong hi zaw hi a, Pasian i it manin ah amah a zong hi zaw i hi hiam? Khatvei kisit pha kik ni. A ngana ah Pasian ompihna pen kinial thei hi. I nial manin ah Pasian ompihna tawh kigamla thei hi. Tua pen i gen teng khempeuh lakah a lauhuai penpen hi. I nuntakna mawhna sem bawlkha, mimawhte i hih manin ah mawhna pen a kibawl ding tek mah hi. Mimawhte i hih manin ah mawhna kibawl hi. Ahi hangin ah tua mawhna i bawl khit tak ciang kisik kik a, ama kiang i zuat kik ding kim lai pen en kisik sawm lo. In ah i mawhnate selsim sawm. Ni tuamtuam tawh kiselsim. Tua tak ciangin ah Pasian tawh kigamla hi hang. I lungtangte khauhsak. Mate. Tua bang i om tak ciangin ah Pasian tawh kigamla semsem hi hang. Khatvei lai-in ah, hih Temple University a professor te in ah khuak manzaihna khat na zaih uh hi ve. Tua tungtawn panin bang mukhia hiam cih leh zuau thu gente pen ci, thuman thutak gente sangin ah a khuakin na limsep zaw hi ci. Khuak pen tang ziahziah hi tuak ei maw. Thuman thutak gen leng khatvei ciuh sa liau tang phei ziau in ah zuau thu ei le ei i kikha va nop mana mate zuau thu khawng i phuah tak ciangin ah i lungsim tawngah lom lo, nuam kisa lo. Tawmtung a Pasian tawh ki bangci dia senpi thei lo i manin ah Pasian tawh kigamla hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in i nuntakna mawhna i bawlkhak tak ciang Topa kisik kik ngei ci-in ama kiang lamzuanin i mawhnate hangin ama kiangah mate mawhmaina ngenin ah ama lam i zuat kik ding le i kisik kik ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua hi-in ah Pasian tawh hong kigamlasak thei thungate i gen khit tak ciangin ah a thugukna ah Topa ompihna tuiduh dangtak bangin mate lunggulh ngeungau ni ci-in ah kigen nuam hi hang. Dena i simna sungah nang nong paipih kei leh, nang ompihna tawh nong tonpih kei leh kote hong paikhia tosak kei in ci-in ah Moses in na thum ngeungau hi. Kanaan gam, kamciam gam sung nangawn lut nadingah Pasian ompihna a om kei leh a nopna om tuan lo hi. Vantung gam nangawn ah Pasian om kei leh guai, a nopna om lo hi. Pasian om mana, Pasian omna munmun a nuam hi bek a, Pasian om kei leh mun khat beek a nuam ding om lo hi. Tuni in ah hih Mosi in a lunggulh bangin ah eite in i lunggulh nai hiam? A ciam khinsa tawh Pasian i nopna a ciam ngeisate in pen thei mahmah kha ding hi hang. Nak theih mahmah ding lunggulh. Topa nang tui duh bangin kong duh hi ci-in ah lunggulh kha ding hi hang. Late nambat 63 a neu 1 panin ah 4 nang sim ning. Pasian aw, keima Pasian na hi hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gam keu bangin ka pumpi bupin nang hong deih hi. Tua ahih manin biakinn sungah nangmah mah le na vangliatna, na minthannate kei hong musak in. Nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah kong phat ding hi. Taka David in ah nuntakna sangin nangmah itna hoihzaw hi ci. Tuni-in ah i nuntakna ah i nopsak nang mate, i senpi nangte sangin Pasian mah a masa penin i koih ding tuni-in kihanthawn nuam hi hang. Khristian suah cilin pen lametna khat tek tawh a kisuak hi mah hi. I pianthak cilin mate, deihna khat tek tawh Pasian a kizuan tek, a kizong tek hi. I dam nop man, i senpi nop man, ahih kei leh i lunglenna hong hehnem ding, ahih kei leh i nuntakna man nei kisa lo in ah Pasian tawh kimu leng man khat nei ding cihna a kipan mi khempeuh in ah tua lunggulhna tawh kizong tek mah hi. Pasian kizuan tek mah hi. Ahi hangin i pianthak zawh kum 5, kum 10, kum 20, kum 30 bang pha ta. A tua a thuphate mah ci den kei. A Pasian lunggulh nai lo cih pen a piang thei nai lo hi. Lawm kingai in ah, mate, lawm kingai in ah, a lawmpa piak ding letsong teng bekbek lunggulh den kei cih a piang thei lo hi ve. Tua bang lawm kingai, a vante bek a deih. Tua mah bangin nu le paten tate in ah nu le pate tungah hong hopih sim in ah, pa, puantua hong leisak, pa, khedap hong leisak, pa, iPad hong leisak, iPhone hong leisak, hong ci den kei, hong gen sim in ah, hong hopih sim in ah, tua hong leisak, tua hong pia o, tua hong pia o ci den kei leh nu le pate bangzah tan na lungsim uh na ding. Tua mah bangin Khristian i suah zawh kum 20, kum 30 bang pha ta, i thunget khempeuh pen Topa tua hong pia, tua hong pia, tua hong pia in hi den kei leh Topa hong it ngiat ing ei. Topa nangmah hong thei nuam ngiat ing ei. Topa nang tawh kithuah khop nuamsa ngiat ing ei, cih thungetnate i nei nai hiam guai? Pasian in hong lunggulh, Pasian in eite tawh hong omkhawm nuam in ah, Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm. A omna mun nusia in ah eite lakah hong teng dingin ah hong pai. Hong pai khin ung sang, ama lam pan a sep ding khempeuh hong sem khin ta. Ei lam pan e leh bangzah ciang lunggulh nai hiam? Ama thuphate bek en lai ding maw? Hong piapa it zaw ding. Dena Lamborghini lei tawh kibang ding hi maw? Mihai penpente hi kha ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah a thuphate en nawn lo in ah, Topa, nangmah kong lunggulh ngiat uh hi, na hihna bangin hong deih ung ei, na hoihna le na hehpihna bek hi loin mate, na hihna buppi Topa hong thei nuam zaw semsem ing, nang tawh kithuah nuam semsem ing ci-in ah, kithuahna nuamsa ngiat dingin ah tuni in ah i lunggulh theih ding. Tuhun diakdiak tak ciangin ah tua bang i hih theih nading hong nawngkaisakna tampi tak om mate. I phone-te, i Facebook-te, khat veivei ciang i phone-te khakcip lel in ah mate, Topa tawh kiho in ah ama hong zawl laikhak ahi a Lai Siangthote sim in ah, ei ngiat a Lai Siangtho i simna tungtawn panin ah, Topa hih tungtawn panin tua mukhia kik e, Topa nang tua hi mawk mate ci-in ah kihopih. Lawmtak, lawm kingai kihopih bangin ah kiho leng. Lawm kingai hi ci-in ah khat vei zong phone set ngei kei lecin, text message khak ngei kei lecin bang ci ding? Na zuaupi khawng hi kha ding ahi maw? Tua mah bangin Pasian tawh kingai ci ta buanga hong hopihna la sim nuam ngei lo, en la hopih nuam ngei lo, i kisap ciangah tua hong pia o cih bekbek hi den kei. Nak cimtak huai dih ven mate. Tua ahih manin ah tuni in ah sanggam u le naute, i nuntakna Topa ahihna bangin ah sang in ah, Topa ahihna bangin ah um in ah, ama hihna taktak mate, ama ompihna taktak a lunggulh thei ding Khristiante hi ciat ni. Topa in thupha hong pia ciat ta hen.